Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus, ntawm no kuv yog Xais Yaj, kuv muaj pab txhawb kas kho tus tib neeg uas mob ntshav siab ntshav qab zib los yog mob raum, mob kab mob sib kis los ntawm kev ua nkauj ua nraug los yog uas poj niam mob tsev tub coj khaub ncaws dawb loj txob khaum chaw mov peb haum mob xws li kuv hais los nram qab no, kuv yeej keev kho thiab keev cawm keev pab zoo coob leej coob tus los lawm. Thaum koj mus tau tus mob ntshav siab ntshav qab zib lawm, nws yuav mob raws koj tej leeg ntshav los yog mob raws rau ntawm koj cov leeg xwb qwb mus rau saum koj lub paj hlwb, nws yuav mob rau saum koj lub paj hlwb los ntsia ntsees rau ntawm koj lub qhov muag, yuav ua rau koj qhov muag dab vog los yog qhov muag tsis pom kev, los yog yuav cov yom tes cov yom taw, kua muag los qab zib, koob ncauj qab zib, los tso zis los zis qab zib. Yog mob raum lawm yuav tso zis tsw ntxhiab tsw phem tas zog, los yog raum muaj roj raum muaj pob zeb, los yog raum a xej, los yog uas raum tsis muaj zog los kuv hauv tshuaj ntawm no yeej tuab yeem pab kho koj tus mob kom zoo tuaj qab nrho. Tus thib ob ntawm no yog tus tshuaj kho zoo kab mob sib kis los ntawm kev ua nkauj ua nraug xws li yuav hnov nqaij laim chua leeg, kub xib tes xib taw, tso zis kub ntsim ntxais, nrog rau tus poj niam coj khaub ncaws dawb loj txob khaum chaw mov los yog mob tsev tub los yog mob tsev me nyuam. Yog leej twg tab tom muaj cov mob xws li kuv hais los nram qab no, txhob ua siab deb, sau ntaub sau ntawv ncaj qha rau tus Facebook Xais Yaj los yog tus npawb xov tooj 9854080 ntawm no. Tsis hais koj nyob rau sab Suav, sab Meskas teb, sab Thaib teb, sab Nyab Laj teb los thaum koj muaj tus mob no lawm, sau ntaub sau ntawv ncaj qha rau tus Facebook Xais Yaj ntawm no, nws yeej tuab yeem yuav pab kho koj tus mob kom zoo tuaj qab nrho rau koj. Thaum nws xa nws hauv tshuaj no tuaj pab rau nej txhua leej txhua tus lawm, nws yuav ua thib pw xam nrog nej soj ntsuam kho nej tus mob kom zoo tuaj qab nrho rau nej thiab. Ua tsaug ntau. Tuaj mas ntxub dhau li. Koj txhob chim, twb yog kuv txhob txwm kuv dav tawb ntog. Wb twb tuaj sim ntawd ces pais tsev xwb. Me muam, me muam, yog koj sav, cas koj tuaj pw ntawm no? Dab laug, koj twb mus teb los los? Me muam, yog cas rau koj, yog koj laib tuaj pw ntawm no sav los? Me muam, yog cas rau koj tiag, yog koj laib tuaj pw ntawm no, qhia kuv soj. Dab laug, twb yog hais tias nws yog li no. Yuav laib os, yuav laib os, laib os, laib ib tug me ab ntxhais os. Txhob quaj, sawv los kuv coj koj pais tsev os. Me muam, yog li ntawd yawm yij ne? Koj yawm yij ces twb muab kuv ntiab, twb tsis yuav kuv lawm thiab yog li no. Kav tsij mus tam sim no! Sawv, sawv mus, sawv, sawv mus tam sim no, kuv tsis yuav koj lawm, khiav mus, mus qhov twg mus, nqa koj li khoom thiab mas. Khoom, koj paub khoom no, paub khoom los kav tsij nqa mus, khiav mus, khiav mus, kuv tsis yuav koj lawm, khiav mus. Ha, yog li ntawd los cas koj twb tuaj txog ntawm no koj tsis mus pw hauv tsev na? Dab laug, kuv yeej xav mus pw hauv tsev kawg, tab sis twb vim yog nyab tsis kam. Tau tso pog, tus niag ntshav liab vog tseem pw ib tug me nyuam no thiab, tej no ntshav liab vog no xwb ces tsis pub nyob hauv tsev na, es coj mus nyob nram tsev taw nrad xwb. Me muam, kuv xav txog tias koj tau lub neej lub siab tag npaum no. Me muam, kuv thov txim os. Kuv los yog koj ib tug dab laug xwb los kuv twb pab tsis tau koj li. Kuv thov txim os. Dab laug, tsis ua li cas. Kuv txoj sia tsis tu, ces lam ua neeg nyob. Me muam, koj nyob tij ntawm no, kuv mus tsev kuv mam tuaj coj koj mus hauv tsev os. Paj Dawb, Paj Dawb, sawv, cas tom no nej tsis tau sawv os Paj Dawb? Paj Dawb, sawv los mas pog neb. Paj Dawb, cas tom no nej tsis tau sawv thiab? Qhib qhov rooj na. Has tsis na. Muaj dab tsi koj nyob nrad na? Koj txiv koj twb los. Paj Dawb, cas koj sawv li tag npaum no na? Hnub twb tuaj zej hauv quav tas os. Sawv ntxov twb tsis muaj dab tsi ua ne, yog tsis sawv lig mas. Paj Dawb, tuaj no kuv nrog koj tham sob. Paj Dawb, ua li cas koj thiaj ua tau li ntawd? Ua tau li cas na? Tseem tias ua li cas? Ua li nag hmo koj ua ntag. Kuv tau ua li cas li no? Paj Dawb, ua li cas nag hmo kuv tus muam tuaj koj tsis pub kuv tus muam peb pw hauv tsev? Laim, koj niag muam na, qee niag ntsuav li ntawd xwb, ntshav liab vog li ntawd xwb, coj pw hauv tsev tau li cas na? Txawm tias qias neeg los nws yog kuv tus muam na, koj paub tias kuv hlub nws mus cas? Laim, yeej paub tias koj hlub nws mas, tab sis no nws tseem nyob lub hli na, yuav los tau hauv tsev na, los hauv tsev yuav txhaum dab txhaum qhua, koj paub li ntawd na? Koj niam heev diam li, koj sim mus coj los saib, coj los mus kiag hauv tsev kom txhaum dab txhaum qhua, lawv mus ntiav lawv tuaj neeb na, thiab koj puas muaj nyiaj? Ua no yog tag nyiaj ntau li ntau, kuv tsis nrog pog neb them kiag li os, neb mam them neb xwb. Dab laug thiab nyab, neb txhob sib ceg lawm, es kuv lam nyob nram no xwb. Txawm tim koj ntag, lub neej thiaj muaj teeb meem no tas tim koj ib leeg xwb mas. Kuv thov txim, qhov kuv los ua nej lub neej muaj teeb meem tag li. Yog kuv tuag tau ces twb tuag mus lawm, tsis ua neeg nyob lawm. Paj Dawb, kuv yeej paub tias txhaum dab txhaum qhua, tiam sis ua li cas koj tsis nqa ib daim pam kom zoo tuaj pua rau nws pw na? Pw no ces zoo kawg los mas. Tus no pub ua pw lawm kuv tsis tas ces yog hmoov kawg os, tsam kuv tsis pub kuv muab ntiab muag nram qab nqus npua xwb os. Tub Laiv, koj twb los los cas neb sib sib ceg dab tsi na? Pog, tsis muaj dab tsi thiab, tab sis kuv tseem nrog nyab tham tias ua cas kuv tus muam twb tuaj, nyab tsis pub nws mus hauv tsev os. Tub Laiv, ces coj rau tsev los nyab tsam ces ho txhaum dab txhaum qhua ces nws nyob nraum no mam li nqa zaub mus tuag rau noj xwb os. Thiab ces coj rau hauv tsev no los nyab cem cem tias tsam txhaum dab txhaum qhua no es thiaj tias nyab ces cia nyob ntawm lub tsev taw kav tshuj no thiaj li cia nyob ntawd lawm. Ua li ntawd mas pog, tsis pom qab ua cas thiab ces mam li nqa zaub nqa mov tuaj rau Duab Ntxoo noj xwb os. Ua li ntawd neb tsis txhob sib sib ceg es kav tshuj cia nws nyob nws ntawd, peb mam nqa zaub nqa mov tuaj rau noj. Nyab tsam ces ho txhaum dab txhaum qhua ces nyab cem cem koj. Li ntawd mas pog. Nag hmo twb hais tias cia coj rau tsev no, nyab cem cem nyab ua dab tsi ntawm qhov rooj thaiv, tsis pub nws mus hauv tsev. Pog, txhob quaj. Cas niam tu nej siab li os ntuj. Nrog kiag nws nyob mas koj na. Cas nim ntxub li. Yog leej twg xav nyob ces nyob, leej twg xav nyob nrog nws nyob na. Xav los tsev ces mam los, tsis los ces txhob los, nrog nws nyob. Me ntxhais, tag kis no koj puas tau noj mov? Kuv twb tsis tau noj kuv pog. Tsis tau noj ib ntsis kuv mam ua tuaj koj noj. Muam, kuv thov txim os, uas coj tsis tau koj mus hauv tsev os. tsis ua li cas, kuv yeej nkag siab kawg. Mus los tseem txhaum nej dab qhua thiab, ces kuv lam nyob nraum no. Muam, kuv thov txim os, tsis yog kuv tsis xav coj koj mus, tiam sis koj yog ib tug ntxhais xwb, es yus coj tsis tau koj mus hauv tsev os. Koj twb muaj ib tom neej lawm, es ntshe coj mus tsis lawm me muam. Es koj txhob tu siab, kuv ua dab laug. Tu siab hais tias koj dab laug wb tsis coj koj mus tsev no na mog. Koj yog ib tug ntxhais xwb. Koj cuag li los, koj nim yog ib tug ntxhais qhuav es mus tsis tau ua tsev. Ub, tshuav kuv tus tooj tsis tau nqa, koj tos nqa tooj tso. Koj tseem muab koj tooj tso twg thiab na? Zoo nkaus kuv muab tso ntawm rooj, koj tos kuv nqa tso. Ua ntawd mas peb rau siab tuaj. Ua ntawd mas. Me Nyiaj, puas yog koj na? Tub Pheej, yog koj los? Me Nyiaj, koj tuaj mus dab tsi? Wb tuaj pem ntawm lawv xwb os. Yog li koj tus txiv ne? Os, twb yog tuaj txog no nws tsis nco qab nqa xov tooj, nws rov qab pem nqa xov tooj xwb os. Me Nyiaj, kuv nco koj heev li os. Tub Pheej, tso kuv, tsam pliag tuaj pom es txaj muag. Me Nyiaj, kuv thov txim os, twb yog kuv nco koj heev kuv tsuj tsis tau kuv tus kheej xwb. Tub Pheej, txij no mus txawm tias sib ntsib los tsis sib hu lawm. Es koj ua siab nawb mog, yog koj pheej li no tsam pliag tej pom ces wb yuav raug plaub raug ntug. Txawm li ntawd los kuv yeej tsis ntshai, yog luag tej pom ces kuv mam li coj wb khiav xwb Me Nyiaj. Tsis tau, koj tsij mus tsev tam sim no, tsam pliag kuv tus txiv tuaj pom. Me Nyiaj, txawm hais tias koj hais li cas los kuv yeej tsis kam mus kiag li. Txawm yog yav tag los kuv lub siab tawv tsis txaus, yog kuv thiaj plam koj lawm. Txawm li cas los hnub no kuv yuav coj koj nrog kuv mus kom tau xwb os. Tsum kiag, hnub no kuv twb tau tus txiv hlub kuv lawm, txawm li cas los kuv yeej tsis kam nrog koj mus kiag li. Kav tsij khiav mus tsev. Me Nyiaj, yog li cas koj tham li kuv? Kav tsij khiav mus tsev, kuv ntxub koj heev li, kuv yeej tsis xav pom koj kiag li lawm. Me Nyiaj, koj hais tiag tiag li los? Kuv hais tiag, kav tsij khiav mus. Me Nyiaj, koj hais npaum ko rau kuv lawm ces txij no mus kuv tsis tos koj, kuv tsis cia siab rau koj, kuv ua ib siab lawm. Me Nyiaj, kuv tuaj. Ne, koj tuaj los? Tuaj yuav pais. Cas kuv yuav los nqaj tsev neeg Hmoob txom nyem ua luaj, tus laus los laus qis li qis neeg, ho tus muam los tseem muaj ib niag muam khiav los li ntawd thiab, tseem muaj ib niag plab tsaub los li ntawd thiab mas xyov tim yuav cas nyob li ntuj, tsis xav nyob kiag li os. Paj Dawb, koj ua dab tsi na? Laiv, tsis muaj tsi os, twb yog kuv muaj ntsis nyuaj siab xwb. Paj Dawb, kuv thov txim os, uas tag kis no kuv ua siab kub zog rau koj lawm. Yeej yog li koj hais lawm, kuv txhaum lawm. Laiv, tsis ua cas. Paj Dawb, yog koj muaj kev nyuaj siab dab tsi es koj tuaj nyob ib leeg no no? Laiv, tsis muaj dab tsi thiab, twb yog kuv tseem xav tias Muam los nrog peb nyob li no lawm thiab, tes thaum nws mus nrog lawv nyob lawv puas tau ua neeb kho nws li, ntshe koj yuav tau mus nrhiav ib tug txiv neeb tuaj ua ib thaj neeb kho Muam. Yog lawm mas Paj Dawb, tab sis twb tsis muaj nyiaj li ne. Laiv, tsis txhob txhawj, yog hais txog nyiaj txiag xwb ces cia kuv mam li npaj, tsuas yog mus nrhiav tau txiv neeb tuaj xwb. Ua li ntawd mas Paj Dawb, yog li ntawd ces kuv ua koj tsaug ntau os, es kuv pais nrhiav txiv neeb seb ib chim puas tau ua neeb os. Li ntawd mas Laiv, ces kav tsij mus tsuag ib ntsis tsaus ntuj los. Ua li ntawd Paj Dawb. Npaj no, Laiv mus lawm mas pog thiab muam neb mas mag xwb xwb li mas. Me ntxhais, nws me me, nws zoo zoo hlub li thaum nws niam ntag, thaum nws niam me me li no, peb zov zov nws niam, nws niam thiaj loj lawm. Tus me zoo zoo hlub li os. Me ntxhais, koj twb muab mis rau nws noj los? Pog, kuv twb pub nws tsau tsau los. Pub tsau ces ib tsam nws quaj mam li ho pub os. Pog, neb nyob es kuv mus hu txiv neeb tuaj ua ib thaj neeb kho muam duab ntxoo os. Es tub laiv, es twb tsis tshuav nyiaj ne. Pog, nyab twb tseem tshuav me ntsis es nyab hais kom kuv mus hu txiv neeb tuaj ua ib thaj neeb kho duab ntxoo no. Laiv, twb tsis muaj nyiaj thiab ces kav liam os. Muam Ntxoo, koj nyab twb hais tias tseem tshuav me ntsis thiab ces thaj neeb ces ua tau kawg. Es nej nyob twj ywm no es kuv mus hu txiv neeb lawm. Aw, ua li ntawd. Me ntxhais, ntshe koj mus yuav vauv lawv tav no ntshe lawv tsis hu ib thaj neeb saib koj kiag li vas. Pog, vauv ces wb sib yuav tau peb lub hlis xwb, vauv twb mus ua zog lawm, vauv twb tsis tshua los tsev li. Tshuav kuv niam pog thiab tus muam nkawd xwb ces lawv twb tsis ua neeb kho thiab neeb saib kuv li os. Yog li ces tub laim mam mus hu thiab puas tau ib thaj neeb los saib koj. Pog, zoo li nyab twb tsis nyiam wb li, cas nyab ho kam muab nyiaj los ua neeb kho kuv? Tej zaum nyab chem chem, nyab lam hais li ntawd xwb os, tej zaum tav nyaj nyab kuj zoo thiab os. Pog, tej zaum tej thaum uas nws chim chim nws ua npau taws nws thiaj cem wb xwb os, tej zaum tus nyab ntawd nws kuj zoo thiab mas yom. Yog kawg, kuv yeej zoo kawg, tsuas neb ntsia tsis pom xwb os. Ua nyab, yog koj los? Yog kuv los mas, ntshe neb zoo siab pob hais tias thaj neeb peb mus hu no yuav tau ua neeb kho neb no na, txhob vam kiag os. Nyab, ua cas koj hais li koj? Niag muam puag ib pluag txom nyem tag npaum koj ko, leej twg xav ua neeb kho na? Nyab, koj twb tsis xav ua neeb kho es cas koj dag tub laim mus hu neeb no? Kuv yog tus tsev na, kuv xav hais cas kuv hais tau, xav cas kuv ua tau, kuv yog tus loj lawm. Me nyab, txhob hais li ko mas, cas koj hais, koj saib tsis taus peb kiag es koj twb paub tias peb txom txom nyem es koj los yuav peb, koj tseem tsis hlub peb thiab. Koj niag pog laus ko ntsuag hais ntau na, tsam kuv muab koj ntej mus teb koj tsis tau chaw nyob kiag os. Pog, kav liam os, tsis ua los kav liam os, neb txhob sib ceg lawm. Hais tsis los mas, siav loj li os, tsis xav ua neeb kho yeej tsis tuag li mas. Yog tias yuav tuag ces haj tuag ob peb hnub ntawm ib os, tsis tau xya niag me nyuam kav tsaub ko. Nyab, txhob hais li ko mas. Pog, tsis txhob hais tsis ntau, tsis los npaj mus pw tim teb na, koj paub tias laim los tsuj neeg zov teb na, teb ntau li ntau na. Tsaus ntuj thiab, tag kis kuv mam mus, koj txawm tsis hais los kuv yeej paub paub lawm os. Yog mas, paub paub li os, tsis los npaj mus kiag hmo no mas, paub paub tias tim teb tshuav qaib npua coob li coob os, tseem dhau hmo no thiab qaib npua yuav cas na. Tham hais tsis ntau li os, tsis los npaj mus kiag hmo no tim teb thiab na. Kawm no na, tsis mus kiag hmo no tim teb na. Tsis mus na, tsis hnov li los? Mus los mas, tsis mus tsam hmo no qaib npua tsis dhau. Mus. Mam mus. Kav tsij mus na, tsis paub tias kuv cov qaib npua ntawd tseem ceeb hab koj na, tsam qaib npua tuag tas ho. Me ntxhais, kuv lawm es tshuav koj ne. Cas tsis muaj neeg ua zaub ua mov rau koj noj, es koj nyob es kuv mus es lwm hnub kuv mam los na. Ua li os pog, koj kav tsij mus, txhob txhawj txog kuv. Kav tsij npaj mas, es mus ntev ntev li os. Kuv mus os. Tsis txhob txhawj, txawm puag mus los tseem tshuav kuv, kuv mam li nrhiav ub nrhiav mov tuaj koj noj, wb tuag tau li mas. Tsum kiag, hnub no kuv twb tau tus txiv hlub kuv lawm, txawm li cas los kuv yeej tsis kam nrog koj mus kiag li. Kav tsij khiav mus tsev. Tub Pheej, hnub no koj nyob xwb los? Maiv Nyiaj, koj tuaj los? Kuv tsis yog Maiv Nyiaj na, kuv yog Nkauj Lig xwb. Ub, Nkauj Lig, yog koj los, koj tuaj los? Tuaj kawg mas Tub Pheej, koj puas khoom os? Muaj dab tsi? Twb yog nco koj es tuaj nrog koj tham ua si xwb. Puas yog koj niam nco kuv xav ntshe kuv thiaj nco koj los koj niam nco kuv thiab na? Tsis nco ib yam mas. Au, me ntxhais Nkauj Lig, koj tuaj los? Tuaj kawg niam hlob. Kav tsij tuaj mas, es koj lam tuaj sab peb los koj tuaj dab tsi os? Niam hlob, twb yog... Niam, tsis muaj tsi os, twb yog kuv hais kom wb tuaj saib peb tsev xwb. Zoo kawg mas me ntxhais. Tub Pheej, neb sib tham ib pliag coj me ntxhais los tsev os. Me ntxhais ib pliag los tsev sab peb os. Li ntawd. Yog li ces Nkauj Lig, wb pais nyob tom qhov tsis tshav kub tod wb mam mus tham pem tod. Tub Pheej, koj cov plaub hau mas muab kho no mas thiaj li zoo nraug. Koj nyiam cas koj muab kho li ntawd. Li ntawd mas, kho li cas los kho mas. Li tas mas kho koj li. Koj kho kuv li tas mas kho koj li koj zoo nkauj. Tub Pheej, Tub Pheej, cas koj a? Tsis muaj dab tsi, tab sis tiag koj zoo nkauj, kuv saib koj ntev, tsis muaj tsi, tab sis tiag kuv tseem xav txog koj, koj zoo nkauj es kuv ntsia ntsia koj kuv cia li yoo na. Koj dag xwb, koj tseem xav txog tsi as? Tiag, koj chim thiab hlub koj. Paj Dawb, Paj Dawb. Ua lais koj twb los? Paj Dawb, kuv mus hu txiv neeb, txiv neeb tsis nyob los? Ua lais, tsis ua cas, yog mus lawv ho tsis nyob los lwm zaus mam li mus hu dua xwb es los tsev no. Es pog ne, pog tas twb pom pog zaum ntawd ne. Ua lais, twb yog pog tas pog tias pog yuav mus teb no es pog mus tim teb los, tab pog yuav mus pw li ob hmo pog mam los. Yog li ko leej twg pab mus ntxoog zov me nyuam thiab ua zaub ua mov rau nws noj? Lais, txhob txhawj, twb tseem tshuav kuv, kuv mam li pab los mas. Ua li ntawd mas Paj Dawb. Kuv mus hu txiv neeb no tab sis txiv neeb tsis nyob, ntshe tsis tau laib ua. Dab laug, kav liam tsis ua lawm, zoo li kuv yeej tuag tsis tau li os. Mus txhob hais li ko mas, yeej ua tab sis kuv mus txiv neeb tsis nyob, cia tag kis mam li rov qab pais saib dua nws puas tau los. Kav liam dab laug, Kav liam tsis ua lawm. Tus nyab twb hais tias, Poj Ntxoog, txhob hais li ko mas. Hais txog ua neej ces yeej ua kawg, tsuas yog tias txiv neej tsis nyob xwb tag kis mam ua dua laib kawg. Poj Ntxoog, li cas los ua siab ntev os. Hmo no twb yog txiv neej tsis nyob lawm, yog txiv neej nyob ces yeej hu laib tuaj lawm. Ces cia tag kis tso seb nws puas los teb los tso mam li kom lawv rov qab mus hu dua. Kav liam os tus nyab, tus neeg zoo li kuv yeej tsis txawj tuag li. Txhob hais li ko mas. Txawm tuag los haj yam zoo, nyob los txom nyem li, tsis xav ua neej nyob li os. Poj Ntxoog, txhob hais li ko mas. Nyob hauv ntiaj teb no tsis muaj leej twg xav tuag, leej twg yeej xav ciaj xwb, txhob hais li ko kuv siab tsis kheev os. Yog lawm mas, txawm tias pog mus teb los tseem tshuav wb ces wb mam li ua mov tuaj rau koj noj mus. Yog lawm mas, tseem tshuav wb os, txawm pog mus los wb mam li nqa zaub nqa mov tuaj rau koj noj. Pais, wb mus tsev lawm. Maiv Nyiaj, koj tuaj nyob no ua tsi? Os, twb nyob tsev sov sov, tuaj nyob no kom txhob sov xwb. Tag xwb as, koj tuaj nyob xav qub hluas nraug xwb as. Nim yog cas na, twb sov sov, tuaj nyob no kom txhob sov xwb mas. Maiv Nyiaj, kuv nug koj tiag tiag, koj puas tseem nco koj tus qub hluas nraug? Qub rau twg na? Nim muaj cas na? Kuv hais koj tus qub hluas nraug uas nws niam tsis pub nws yuav koj ntawd na. Os, koj tus pheej xwb, kuv twb tsis nco lawm. Txhob dag koj mas, yog nco los qhia kiag xwb mas tsis ua cas li os. Nim nco tiag los koj twb hlub kuv ne, yog tias koj tsis hlub kuv mas kuv thiaj nco. Txhob dag koj mas, kuv yeej paub tias koj nco kawg. Neej, txhob nrhiav teeb meem koj mas, hais tias tsis nco ces tsis nco xwb mas. Maiv Nyiaj, kuv yeej paub tias koj nco kawg na. Koj cia li qhia zoo los mas. Twb hais tias tsis nco tsis nco na, koj tsis hnov cas na? Maiv Nyiaj, kuv yeej paub tias koj nco na, yog koj tsis nco koj tsis ua ntawd na. Es kuv ho ua cas no? No na, no yog dab tsi no? Qhov no yog dab tsi na, ua cas tsis teb? Qhov no yog puag thaum uas koj tsis tau yuav kuv xwb na. Txhob dag koj mas, koj cev khaub ncaws thiab cev no ne, cev no tiag ces kuv yuav dua koj ne, koj tsis pom no los? No. Es yog vim cas koj tau yuav dua no? Thaum ntawd neb xav tias kuv tsis pom no los? Maiv Nyiaj, kuv yeej hlub koj heev, tab sis kuv xav tsis txog tias koj ua tau li no kuv. Kuv yeej mob siab heev, tab sis kuv hlub koj, thaum ntawd kuv thiaj ua txuj tus tsis pom xwb. Neej, kuv thov txim, thaum ntawd kuv yeej tsis xav no kiag li, tiam sis mas nws cia li los khawm kuv xwb. Tsum kiag, tsis txhob hais ntxiv lawm, kuv tsis xav hnov lawm.